Mount Harir maze de asé militari hókumote Mog bagire maribálla buliyóre anil laine de asé beca beci sasa mara kolainne. Yar baade zon foijjonto moijje, jahannomot giye, 70 zonottún aró beci de asé zeñra iya goijje de duk faiye de asé añára de. 70 zon duk faiye de, ere bútore moitto baki nai de endilla, mane mori zaibo de endilla beca beci asé añára. Ar fañs zon bole bát salon randi de manúic, uggúa beçi uddúa loiyóre fañs zon bát salon randi de Mog bagire, hí fañs zon jahannomot giye. Zone, e fañs zon jahannomot giye añára. Toi Budinong maze marer, Budinong tu maze Mog bagi hodún moijje no more, hín de asé itara ki za hoi no fare añára kella. Mog bagi manúic de asé zaito no der, hóbor hábil óito no der, buzone? Toi, Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladan Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí motorom bái ain bála asó buliyóre. Yián tu ekkán Facebook or page or hóbor, yar age onorare hoilam de asé, oinno oinno bái ain de onorare hoódde asé. Mount Harir maze de asé militari hókumote Mog bagire maribálla buliyóre anil laine de asé beca beci sasa mara kolainne. Yar baade hábai jahaz ókkol, drone ókkol de asé, uri uri de asé, location ókkol lor, endilla ekkán hóbor failam de. Ehón hóbor yiánottu hoódde, Mount Harir Pawisong hoódde yián hon fara, Pawisong hoódde yiánor maze ziba Mog bagir temma asé, be dhoóñr gáñthi iba. Ibar maze bule aijja beinna 4 baziyóre 8 minitor maze Budinongor eçe attú ekkán fighter plane aiyóre bum maijje. Hoçé Mog bagir e temma ibar maze. Pawisong hoódde fara yiánor maze, Pawisong. Buzone? Ziba Mog bagir gáñthi asé, temma asé ibar maze de. Bum iba 500 pon wala bum maijje hoódde. 500 pon wala bum maijje de. 4 bazi, mani, 8 minitor maze aiyóre maijje. Budinongor eçe attú yián plane ekkán aiyóre maijje. Baade 5 minit baade arekkán aiyóre areggúa maijje, duwá maijje. Ín bum maijje de ín uggúa hotó hotór bum, 500 pon wala bum. Buzone? Manúic gúmottu tán fagi giyé, bout zone hoódde asé, gúmottu tán fagi giyé, tará bumor abas fúniyóre en hoódde. Buzone? 4 bazi 8 minit óile fozor azan de tunota. Fozor ottór maze. Buzone? Manúic gúmot asé. E gúmottu manúic tán fagi giyé dhore en hoódde. Hotá buzone? Eçe bout zone gobá dedde asé. Tóile íbar maze, zibar maze militari hókumote attack goijje maze, íbar maze de asé, Mog bagi ókkol 30 zon foijjonto moijje, jahannomot giye, 70 zonottún aró beci de asé zeñra iya goijje de duk faiye de asé añára de. 70 zon duk faiye de, ere bútore moitto baki nai de endilla, mane mori zaibo de endilla beca beci asé añára. Ar fañs zon bole bát salon randi de manúic, uggúa beçi uddúa loiyóre fañs zon bát salon randi de Mog bagire, hí fañs zon jahannomot giye. Buzone? E fañs zon jahannomot giye añára. Toi Budinong maze marer, Budinong tu maze Mog bagi hodún moijje no more, hín de asé itara ki za hoi no fare añára kella. Mog bagi manúic de asé zaito no der, hóbor hábil óito no der, buzone? Toi baittar maze hóbor yián óilde uddur Mog to mara cúru goijje militari hókumote ei Mog bagi. Inor hotá buzone? Muúmikká de asé, incállah, biiznillah, aró hóbor uçí aile onorare kucíc goijjum Allar modot loi buzái dibálla, añárattu zenti fare enti Mog bagire mara foredde. Mog inore hintu dura foredde. Baade fisór hotá bicí asé. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.